Ɛ malɛ kɛ thok thiaŋ nɛy tin la ruacni liɛŋkɛ kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ te kɔn kɛ lär mi jadid mi pay bɛ rɛy wec kä Juba. Ŋäc nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö tëëkɛ wut la ran security kä mi pay wec Salva Kiir Mayardit mi cɛ jakä ɣöö jɛn diaar ɛmɔndan la kuäär Warrap State. Ɛn walɛ cɛ cop rɛy wec kä Juba kɛ jiɛɛndɛ gua̱a̱thdan cɛ wä thi̱n. Kɛ cuɔpdɛ ca jɛ lor nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ce̱tkɛ mi ŋäc kɔnɛ. Ɛn täämɛ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ tëëkɛ ruac mi ca kuɛn kɛ SSBC, la South Sudan Television. Ci kɛn ruac lat thi̱n la kuäär ni Salva Kiir Mayardit tëë ruac mi ca kuɛn. Cɛ wut ɛ cual kɛ mɛ i̱ raan security kä mi dual nɛy ti ŋuan kɛ jɛ kɛ ɣöö ca jɛ woc kɛ cäŋ ëëdan. Ɛn täämɛ mi ca jɛ nööŋ ɛ lo̱ dee ra kuäär Warrap State kä ca jɛ lor. Tëëkɛ mi ci tuɔɔk ɛn täämɛ. Ɛn ram ëëdan ëë ca kulɛ kuany lo̱ diaal kuäär Warrap State ca gua̱a̱thdɛ ca nyɔk mi gɛr ŋi̱th ɛn täämɛ rɛy wec kä Juba lo̱ cɛ lɛ ŋot la kuäär Warrap State rɛy wec kä Juba. Ɛn wut ɛmɛ wut ɛn cual kɛ Honorable Akol Koor ca gua̱a̱thdɛ ca jɛ ka̱m ram mi cual kɛ Hon Francis Marial Abur. Hon Francis Marial Abur ɛ jɛ ram dan ca kuany ɛ täämɛ rɛy wec kä Juba mɛn bia kuäär Warrap State. Ci wut ɛ cual kɛ Akol Koor cɛ kɛn ci jɛ ram dan la kuäär. Nɛy ti ŋuan gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ta̱a̱dan ɛn ca ŋa̱c kɛ jɛ kiɛ ca liŋ kɛ jɛ. Wan täämɛ dɔ̱ŋ kua lo̱k ni ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ riɛk mi bi tuɔɔk rɛy wec kä Juba kua lɛ kui̱c ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ mɔ. Dɔ̱ŋ wut ɛmɛ dɔ̱ŋ ba nyuku mi kuany kɛ jɛ rɛy wec kä Juba. Wut ɛmɛ ŋäc kɔn diaal kä ruacni ŋɔn ca lat ɛn wut cɔl Akol Koor. Wa ram kɛl mi ci ko̱r ɛmɛ ko̱r idan i̱ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan wa jɛn cɛ i̱ tɛr ɛlɔ̱ŋ. Lo̱ nɛy ti ŋuan bä guic kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn i̱ wa ram mi cɛ corrupt kiɛ tëëkɛ jiäk ti ŋuan ti cɛ la̱t. Ɛn täämɛ kɛ wuɔcdɛ mi ca jɛ woc la ran security kɛ kä Juba kiɛ kä South Sudan kɛɛliw. Ca moc kɛ gua̱a̱th di̱t dɔ̱diɛn ɛn gua̱a̱th di̱t ca ka̱m ɛn täämɛ ca nyɔk wuɔc kä jɛ. Kualɛ kui̱c ɛn ɣöö ŋu mi tuɔɔkä kä television ɛnan ca kuɛn rɛy wec kä Juba kä South Sudan Television, kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Nɛmɛ ca guic ɛn ɣöö jɛn ɛ political game kiɛ ta̱a̱ mi te ta̱r in ca luɔt ca jɛ ŋäc. Kɛ ɣöö ɛn jɛn ca guic ɛn lo̱ ni ɛ Warrap State dee ra kuäär ɛmɔ ɛn täämɛ cɛ kɛn kä Warrap State. Kualɛ kui̱c ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ rɛy wec kä Juba kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Akol Koor kuc ɛnɔ ja dhɔr ɛn täämɛ. Dɔ̱ŋ kɛ yɛn ɣöö ca jɛ yiɛn rɛy dhuaarɛ kiɛ ŋu mi cuɔr lat ca ŋäc. Duundɛ kuackɛ min bi tuɔɔk kɛ wɛɛr ɛmɛ kiɛ run rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ka̱n gua̱a̱dɛ ka̱n ɛ naŋ gua̱a̱dan ɛ ca la̱thin. Dɔ̱ŋ ci Salva Kiir Mayardit dɔ̱ŋ cɛ lɛ gɛr i̱ car bä. Wun ɔ kuackɛ jɛ. Ɛ jɛn dan di liŋ kɛ jɛn kɔr gua̱th ɛmɛ kɛ jɛn kɔr thaak ɛn mɛ kɛ mi nan tuɔɔk rɛy wec kä Juba kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Kɛ bia mi dan lɛ rɔɔdɛ bia jɛ ŋa̱c. Ɛnɔ Kiir Mayardit ɛnɔ cɛ wi̱cdɛ cɛ jɛ nyɔk mi gɛɛr jɛ. Cɛ wi̱cdɛ gɛr ɛn täämɛ ko jɛn la ji̱ akämɛ la̱t kä bɛ jɛ mal tɛt kä ji̱. Dɔ̱ŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ wut ɛmɛ bɛ jɛ la̱th thi̱n ɛn wut ram ɛn da̱a̱n ɛ lɛr la ran security kä rɛy wec kä Juba. Dɔ̱ŋ tëëkɛ gua̱thdiɛn bɛ jɛ la̱th thi̱n kɛ gua̱thdiɛn ca guic kɛ ruaadɛ ɛ Warrap State kä ruaadɛ. So ɛ jɛn da̱a̱n go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jɛ kum dɔ̱diɛn kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bia te mal.